Hoijak Koktwma Bisingtwi Tangsalo Khungsa Malkhung Bisingo Naitugwi Manjakha 271kg 48gm Siddi Kwran Patimung Fatikroy Thanani Demdum Amchaini Koktwma Patimungo Khorokngjak Khoroknwi Borokno arrest Khlaikha Fatikroy Thanani police. Salpaike Kwrwngjak yake Kwrwngjak thaiwo fake mungni manai khane manjak mani Koktwma kasai phaiwo abo haikeno Hoijak Koktwma manjak Tongmani haikeno Fatikroy Thanani Demdum Amchaio vehicle checking Khlaiwi Tongmani Jorao Khungsa Malkhung Bisingo Naitugwi Manjakha 271kg 48gm Siddi Kwran Patimungo Kwrwngjak Khoroksa Malkhung sonaite bini logibo tongnai te Khoroksana arrest Khlaikha Fatikroy Thanani police. Patimungo Malkhung te Siddi Kwran sis Khlaiwi tu buzaka thanawo paithago Khoroknwi ni mungui Fatikroy thanawo Khlaijaka NDPS Act Kerango FIR Patimung tu Naitugwi Naitugwi Angkharjak Fatikroy Thanani police. Bureau report Chini Khorang.